Ers blynyddoedd maith bellach mae pobl Talacharn wedi bod yn pryderu am gyflwr Castell y Pentre. Am gyfnod hir fe fu perchennog y lle yn anfodlon iawn i werthu fe, ond ar y llawarall chwaith doedd ddim yn gwneud dim byd i gadw'r lle'n ddiogel. A chan fod rhai miloedd o bobl yn mynd heibio i'r lle bob blwyddyn i weld bwthyn Dylan Thomas, roedd hi'n ddigon hawdd deall pryder pobl Talacharn. Ond o'r diwedd yma adran amgylchfyd y Llywodraeth wedi cael rhoi troi tu mewn i'r lle ac yma'r gwaith o'i ddiogelu wedi cychwyn. Mae Eddie Reid, y saer maen a'i ddau gydweithiwr wedi bod yn gweithio yma nawr ers yn agos i flwyddyn, ond araf iawn fy'r gwaith oherwydd cyflwr difrifol y Mae'r. Yn ystod y flwyddyn, dim ond yr un cornel yma uwchben aber afon Taf maen nhw wedi atgyweirio, yn tynnu pob carreg yn rhydd i glanhau ac yna i ail-osod yn gelfydd yn ei lle. Yn ôl Mr Reid, mewn 10 mlynedd ar 20 o brofiad, welodd erioed furiau mor beryglus ar rhain. Mae yn synnu bod nhw wedi dal i sefyll o gwbl. Roedd na berchnogion o'r oesoedd y fi wedi ceisio gwneud rhywbeth i ddiogelu'r adfeilion, yn ei plith Richard Hughes o nofelydd, a fi'n byw yn hir castell ger llaw cyn yr rhyfel. Ond dim ond mater o ambell fricsen yma a thraw oedd hynny, ac yn ystod teyrnasiad Mrs Stark hyd at 2 flynedd yn ôl chafodd dim i'w wneud o gwbl. Nawr i merch sydd berchen y castell ac mae hi yn y broses o'i drosglwyddo i ddwylo adran yr amgylchfyd. Mae Talacharn yn gastell hardd, yn gyfuniad o'r adeilad milwrol gwreiddiol a godwyd yma gan y Normaniaid, a'r plasti tuduraidd a greuwyd allan o'r adfeilion hynny gan Sir John Perrott, mab anghyfreithlon Harri'r 8fed. Yn ôl pob tebyg, fuodd erioed yn gastell pwysig iawn, ond mae e wedi denu artistiaid allanorion o bob math yma dros y blynyddoedd. Paentiwyd y lle gan Turner, fe fu Augustus John yn gweithio yma, ac mewn tŷ haf yn y gerddi yr ysgrifennodd Richard Hughes i nofel enwog High Wind in Jamaica. Nawr mae'r lle am gael ei wedd newid. Efallai y bydd awyrgylch llai rhamantus o gwmpas y lle pan bydd yn rhaid i chi dal i swllt wrth y drws i weld, ond rhaid dileu'r rhamant os yw hynny'n peryglu bywyd. Ar olygydd hynebion Gorllewin Cymru yw David Evans, sydd yn y broses o ddysgu Cymraeg. Mr Evans, faint o broblem oedd i berchnogi'r castell yma yn y lle cyntaf? Wel, yn gyntaf, mae angen am y perchennog, Miss Stark, yn rhoi'r castell i ysgrifennydd Cymru. Ac hefyd, wel, mae llawer o hynebion yn Cymru, ac dim ond ychydig o dynion gyda'r crefft sy'n gallu gwneud y waith. Oherwydd dim ond un person sy'n gallu adeiladu gyda chi fan hyn nawr, yn te? Ie. Faint o rannau o'r castell yma sy'n yn beryglus? Mae rhai ohonyn nhw'n edrych yn beryglus iawn i fi, te? Wel te, y wal dros y llwybr yr bwthyn Dylan Thomas yn gyntaf yw peryglus iawn. Ond hefyd, un o'r tŵr Normaniaid yw peryglus, ac wrth gwrs mae llawer o llefydd a ben y waliau ac rhwng y ffenestri. Dim ond un cwestiwn mawr arall oedd i ofyn i David Evans cyn cefnu ar un o'r mannau mwyaf bendigedig fe sy ynddo ers tro. Nawr, faint o amser fydd hi cyn y bydd y lle yma yn agor i bobl dod i weld e? Wel, eto, mae cwestiwn anodd, ond rwy'n gobeithio fod mae Castell yn agor unwaith eto tua'r 2 neu 3 flynedd. Iawn, wel, drychwn ni mlaen, dawn ni nôl yma eto i weld y lle ar adeg hynny, de? Ie. Diolch yn fawr i chi.